Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, City Disaster Risk Reduction and Management Council kang Naga nasa blue alert status huli sa Tropical Depression Verbena. Ikaduwang Carla Sunday sa Magsaysay Avenue, Ciudad kang Naga, mas naging maugma. Lalaki na diskubring buhay sa loob kang sa iyang apartment sa Ciudad kang Naga. Arriba Iriga asin iba pang teams padagos ang pamamayagpag sa Oragon Volleyball League Season 1. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Naka-blue alert status na ngunya ng City Disaster Risk Reduction and Management Council bilang preparasyon sa Tropical Depression Verbena. Ngunya na banggi, inaasahan na magiging maurana. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Nasa blue alert status ngunya ng City Disaster Risk Reduction Management Council kang Naga huli kang pwedeng epektong dadarahon sa syudad kang Tropical Depression Verbena. But sabihon nakapreparar na ang gabos na kinakaipuhan na gamit in kaso kaipuhanin biglaan na responde huli kan mga pag-uuran. Kung itaas man subuot sa red alert status dapat yaon tulos ang mga members kang CDRRMC para magtiripon. Ang unya na alas 8, nakablo po kita. Ang buot sabihon, si gabos na asset, si gabos na tao, dapat naka-ready na anytime kapag nag-red po kita, dapat yaon na po sindadigdi dahil ready po kitang mag-respondi. Pero itong blue po, si gabos ng assets, halimbawa si mga sasakyan, baka may mga stranded na mangyari just in case po abuton or hagupon kita kang makusog na tubig, ready na po sinda dahil sabi po kaya na ang Naga, especially sa aga, pwede po kitang at sa nabanggi mapuon itong yaong kita sa yellow tapos orange. Kaya lang medyo halaba po si panahon, si oras. So ito ang medyo alarming kasi kapag dawa yellow lang kita pero pag nag more than a day po siya na consistent. So ang tendency po pwedeng maglangkaw or magkaugwa kita ng experience sa giraraining pagbaha. Naabisuhan naman subot ang mga barangay kapitan na sinmaging preparado lang ang mga bibit-biton in kaso kaipuan mag-ibakwar ang mga residente sa kada barangay. Ito actually si water assets tapos itong readiness kang mga tao na mag-ibakwar actually dapat nakaluwas na sa ngunyan sa DRR web. Kung sa INPIG, encourage si mga tao na i-ready si mga gamit ninda kasi kung ang expectation at sa nabanggi dapat by now naka-ready kita, especially itong go bag ninda, si mga utensils ninda, si mga turugan, tanganing kung kinaipuhan ta pong mag pre-evac giraray puon at sa nabanggi or sa aga gigibuhon ta po. Pero play it by ears po kita, dahil kita ma-overreact kasi very costly po talaga yan. Bako lang sa finances, kundi sa time, effort kan mga tao. Ma-monitor man ngunya na banggi ang CDRRMO para determinaran kung kinakaipuan magsuspender in klase para sa agang Martes. Hilingon ta po, play it by ears kapag at sa nabanggi mauran as early as 11 PM at sa namatanga, mapadeclare po kita kung may pangangaipo. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ipaniliwanag man ni Mayor Lani Robredo kung tano day muna nag-anunsyo nin pagsuspender kan klase ngunyan na aldawa, susug sa alkalde. Ang weather advisory at siya na alas 11 nin banggi ang sedang pagbabasehan para magkanselar ni naug sa klase sa agang Martes. Pero nag-cancel ang ibang LGUs, nagbantay kita until 11 PM last night, tapos si 5 AM na announcement mo niyan, pighapot ko si Raynor, nagdi-discuss siya ki Mike Padua. Ang forecast kaya at siyan pang banggi kung igwaman mauran. So they mo na kita nag-cancel ng klase. So at siya ng urulay, mahalat kita ulit hanggang 11. After 11 PM na forecast, saka kita ma-announce kung may klase umayo sa aga. Sa iba pang bareta, bako naman bago sa Barangay Igualdad ang mga raot din panahon. Alagad pirmi man sila naghahanda para sa kaligtasan kan sa idang nasasakupan. Susog kay punong Barangay Angelo Bendiola, padagos ang sidang pagdinig sa indang barangay para malikayan ang haloy na tubig baha. Dagdag pa ni Bendiola, mapaluwas man sindaning advisory asin infographics kung ano ang dapat nang gibuhon asin si mga kaipuhan na darahon en kaso igwang bagyo.
Pag-abot po sa low pressure area, day na to po niyo sa tuyang bago. Dapat masanay na kita na ang panahon pero may kitang preparado po. Ang preparasyon mi po sa barangay, padagos po ang samong kalinigan sa barangay program under Memorandum Circular po kang DILG. As in, syempre po, itong massive na education drive, kung ano sa mga preparasyon, itong mga infographics po through social media, ang mga taong ngunyan, nagbabase na po baga sa social media. Padagos sa mga bareta. Tulos man nagsugo si Camarines Sur Governor L. Ray Villafuerte sa mga alkalde asin barangay na magibo tulos din mga preparasyon sa epekto kang katamtaman hasta makusog na oran na dadarhon kan Tropical Depression Verbena. Itinauman ni Governor Villafuerte sa mga alkalde, mga may sadiri ni negosyo ang pagsuspinder kan klase asin trabaho sa saidang kanya-kanyang lugar. Nakabugtak man sa memorandum kang gobernador ang pagkondusir sa buotin pagdinig sa mga drainage asin kanala para mabawasan ang epekto kan pagbabaha. Yantras tanto, dakol naman ng mga banwaan ang nagdeklara ng suspension of classes bilang pag-andam sa epekto kan pag-uuran. Padagos sa mga bareta, amay man nakapag-anunsyo ang probinsya ng Albay asin Sorsogon City sa pagkanselar kalaog sa eskwelahan asin trabaho ngunya na aldaw, huli kan Tropical Depression Verbena. Ang nasabing duwang lokal na gobyerno ang tulos nagpaluwas kan sa idang memorandum para abisuhan ang mga estudyante na mayong eskwela ngunya na aldaw, huli kan pag-uuran na darakan maraot na kamugtakan kan panahon. Pirmado ni na Governor Noel Rosal asin City Mayor Maria Esther Hamor ang nasabing mga memorandum. Sa samuyang pagbabalik, Carlos Sanay Porto liwat naging matrayumpo. Yan asin iba pang nangyayarot na bareta, digdi lang yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Ikaduwang Carlos Sunday mas naging maugma, uyang sa kuyang report.
Liwat naging maugma ang Magsaysay Avenue sa ikalawang simana kan Corles Sunday, kung saan bako na lang mga taga-Naga ang nagpapasiring digdi, kundi pati naman si mga nasa luwas kang syudad na umang mamatean ang Corles Sunday. Kumpara ka nakaaging simana, mas triple subot ang bilang kan mga tao asin triple man sa kagayunan kainhi. Hulit asin mga naging suwestyon kan nakaaging simana ang sin naman pinag-ibo. Kung ikaw mabisita asin makikisumaro sa Corles Sunday, asahan mo na ang inflatable playground para sa mga aki, igwaman aktibidad para sa mga bikers, dakol man ang ataman ng mga ido asin ikos, ang yaon kung kaya iwang free pet services asin anti-rabies vaccination ang pinag-ibo kan City Veterinary Office. Yaon man ang food corner kung saan may mga street food, coffee asin mga alfresco kan mga restaurant. Kung ano si first Sunday na Trayumpo, ini po siguro na triple si Trayumpo ngunyan kang ikaduwang Carles Sunday nag-triple po ang tao compared sa first day niya to. Mas naging andam po ang syudad, si parking, ito pong mga naging problema kang first day na naggurubot sa dayangdang, na-resolve po ito. Mas dakul po ang amenities na i-offer tangunyan. Nag-iba, nakibali ang gabos sa mga restaurants, even non-food establishments sa Magsaysay. So, basically, kan subangin nga ni, garo na kita fiesta, garo kita fiesta dyan sa Magsaysay. So, si assessment na po, mas naging mas maray si second Sunday takang Magsaysay Carles Sunday. Bukas man ang sepyo sa iba pang suwestyon kan publiko, asin iyuman ang maging basihan ninda sa kung ano pa dapat ang sa inang kaipuhan baguhon o ilaag sa Magsaysay Avenue. Ang kaugmahan kan mga bisita ang prioridad kan LGU Naga, kung kaya padagos man ang sa inang pagtrabaho para maghatod din magayon na serbisyo. Nagpa-check kami sa Facebook. Of course, we have to assess. We have to do social listening. We have to assess everything. Ang kumbaga, komparado sa first Sunday nakakahiling kami siguro ng mga 10 negative reactions or 10 negative feedback as against 50. Ngunyan nakahiling kami garo saro as against 100. So, siguro, kumbaga, minsan kaya ang mga concerns nagpupuon yan duman sa, probably di ka aware na may gigibo na pagkasaraning tinampo. So, yaon duman nagpupuon yan. Pero dahil ngunyan, aram na igwang siring na aktibidad, so, nakapag-ready si mga tao. Garo mo po bagayang pagpapiesta. Sa piesta, baga mama nagireklamong nagsasarakit ang mga tinampo, in fact, several days pa nga ni, dahil aram kang tao na igwa talagang activities na ginigiri. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa huring Domingo kang Nobyembre, asahan ang mas pinaghandaan asin dako lang aabangan kan mga tao sa Corles Sunday. Pinag-anunsyo man na magiging costume party ang tema kan Corles Sunday kung kaya iniimbitaran ang gabos na makisumaro sa tema. Inisikat man sa mga kaakian kung kaya ihanda na subot ang costume asin maghirilingan sa Magsaysay Avenue sa masunod na Domingo. Mismo man si Naga City Mayor Lenny Robredo ang nag-anunsyar kaini matapos ang flag raising ceremony. And mas ini-expecta po na magiging mas magayon ang third Sunday ranta sa November 30 dahil po as announced po ni Mayor Lenny, costume party kita sa November 30 sa Magsaysay Carles Sunday. Pero hinahanap din po sa inyong participation sa last Sunday. Makisumaro kita sa Sunday po, costume party sa Magsaysay. Kaya, bawal ang killjoy. Dapat gabos na maduman na costume. Igabong kita mga prizes para duman sa mga costume. Kung gabong maray, si mga nagdyan sa Magsaysay nahiling kaman kung gaano kagrabing kaugmahan ang tinatauta sa mga pamilyang nagenyo. Kaya makisumaro po kita. Sarong lalaki na diskubre kan sa iyang kailusyon na mayo na ninbuhay sa sarong apartment sa barangay Bagong Bayan Sur, Syudad din Naga. Pinag-aarampakan mga otoridad kung igwanin foul play ang pagkagadan kaini. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sarong 40 anyos na lalaki sa Bagong Bayan Sur, Naga City ang naku ang mayo ng buhay sa laog kan sa iyang apartment. Ininadiskubre kan sa iyang girlfriend pasado alas 6:30 banggikan Sabado, Nobyembre 22. Nakuha kedan mga bandang alas 6 landing hining banggi. So, yan. Hinahalat kang Naga City Police Office ang resulta kang autopsy kang bangkay.
para aramon kung ano ang naging kausakan pagkagadan kay ni. Mayo pa man malinaw na datos ang PNP Naga kung pirang oras nang nagadan ang biktima bago ini mahiling. Alagad sa investigasyon kang PNP, mayo man nahiling na foul play na nangyari. Kasi mayo pang result ng autopsy, mayo pang result kung ano ang pinakinagadan kaniyo, pero base sa investigation, mayo man foul play naman. Pag-abot sa bagay na yan is data siya may masasabi kung pirang oras na kasi or pirang kung haloy na kasi ang pwede lang kaniyo magdetermine is si nag-examine si doctor. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa Zone 5 Looban 2 Barangay Balatas, Naga City, naaresto ka Naga City Police Station 6 ang 35 years old na online seller na si Ayas Jonah sa pagitan anti-illegal drug buy-bust operation. 5 pidaso ng subuot shabu ang nakumpiskar kan mga operatiba sa sospek kang ginibo ang body search digdi. Sigun sa tagapagtaram kan City Community Affairs and Development Unit na si Police Captain Daisy Angeles. Matapos darahon sa crime laboratory ang mga nakumpiskar na droga, nagluwas sa resulta na ang mga ini kumpirmadong shabu. Na-file naman kan Police Station No. 6 ang kaso laban sa sospek. Mga bandang alas 8 ng Banggi, nagkaigwa kita ng sarong buy-bust operation, successful buy-bust operation na kung saan naresto ta ang sarong drug personality na taga Balatas. So nakonpiskar digdiyo aside katong nabakal na sarong sachet is 5 pakete ng suspected siya po. So sa ngunyan, itong suspect is nasa kustodiya na kang station na 4 and na-file na din ang case. During the pagpa-examine katong mga suspected shabu, nagluwas sa result na positive. May content kang illegal drugs. Nasampahan po tapos siya ng violation of Section 5 and 11 of Republic Act 9165. Sa iba pang police report, sa Calabanga Municipal Police Station nakakulong ngunyan ang 33 years old na construction worker na si Ayas Bulacog kang inimaaresto kan Sabado sa Barangay Bigas, Calabanga, Camarines Sur. Nabakalan subotin siya bukan mga operatiba ang sospek gamit ang 500 pesos na marked money na nagresulta kan sa iyang pagkakaaresto. 2 pang plastic sachet din suspected shabu ang narecover kay Ayas Bulacog sa ginibong body search. Ang nasabing operasyon ang pinanginotan kan Municipal Drug Enforcement Unit kan Calabanga MPS sa tabang kan PIDEA Regional Office 5. Sa iba pang bareta, huli kan peligrong pwedeng darahon kan tropical depression verbena sa mga biyahero urog na si mga mapasiring sa Catanduanes, Masbate, Visayas, asin Mindanao. Mas marhay subuot kung daay muna magbiyahe ang mga mapasiring sa nasabing ruta. Inya nakabugtak sa direktiba ni Bicol LTO Regional Director Edgar Alan Castillejos. Sarong lakdang man subot ini para maiwasan ang congestion sa tinampo, asin sa mga piyarkan Matnog, Tabaco, Pilar, asin Pio Duran. Padagos sa mga bareta, sa tao ka nangyayaring ngunyan sa gobyerno ka nasyonal kung sa pirit na pinagbabali ang Puwersa Armada kan Pilipinas na magibunin aksyon. Nagtutubod ang 9th Infantry Division Philippine Army na ang paglaban sa korupsyon ang pwedeng gibuhon sa paaykan constitutional, transparent asin lawful na proseso, asin di ikaipuhan ang military intervention. Ang duty subot kan militar, iyon na proteheran ang katuninungan. Nangapunan maini sa publiko na ipalakop ang no-military intervention sa paaykan social media. Sa iba pang bareta, Arriba Iriga asin iba pang teams padagos ang pamayagpag sa Oragon Volleyball League Season 1. Ang detalye sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. The wrist action is there para kay Malate. And this time, set number 1. Strong attack and the few chance to kill for UNC. Bayoga. Esplano once again. Sa pagpapadagos kan elimination round kan Oragon Volleyball League Season 1, padagos man ang naging pag-arangkada kan Arriba Iriga.
Huli sa makusog na pwersa asin matibay na game strategy na ipinamalas kan team, nagpauranin mapupwersang Spikes ang Arriba Iriga kontra Ateneo Golden Knights na nagresulta para maipadagos kan Iriga ang sendang winning streak. Rank 1 sa team standings sa ang Arriba Iriga na igwang 5 wins, 0 lose. Best player of the game si jersey number 10, Ivan Derek Regis. Presente man asin nagpahiling ng suporta para sa Arriba Iriga si Miss Meridine Monje from Mayor's Office kan Iriga City. The reason why I am here today as a proud Irigana and a proud athlete that is really supporting different kind of sport. We want to create a space wherein their dreams really matter and wherein they are seen and heard. So my message to the Arriba Iriga Volleyball Club is to always put God first, because with God nothing is impossible, and always keep moving forward no matter what happened, because we all know that we are all winners. Ikaduwa sa team standings na may 4 wins, 1 lose ang Tigers men's volleyball team na nagtaumanin magayon asin intense na laban kontra Suyan Baaw. Sinigurado kan Tigers ang sindang major comeback matapos nindang madominar ang Baaw team gamit ang sindang dunong asin kakayahan sa laog kang hardcourt. Binistong best player of the game si jersey number 19, Edmark Pamplona. Sinundan kan UNC Greyhounds ang Tigers sa team standings na igwaman 4 wins, 1 lose. Dagdag ang naging puwersa kan Greyhounds para padagos na makauli nin kapanganahan. Great team chemistry ang ipinahiling kan team laban sa Magraw Power Spikers. Best player of the game si jersey 17, Michael Arcahuerta. Ikaapat sa team standings ang lahing Sorsogeños, igwang 3 wins, 2 lose. Ang dagdag na kumpiyansa ang naging alas kan TGCV Sorsogon Volleyball Club kontra BMC Health Defenders matapos nindang dominaron ang kawat gamit ang sa indang kusog asin tibay. Best player of the game si jersey number 10, Vergil Bayoka. Padagos na pang-abangan ang maiinit na sagupaan kan 8 teams asin subaybayan ang mga teams na maabante sa semi-finals round kan Oragon Volleyball League Season 1. Madadala ng live coverage sa official Facebook page kan Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Dilan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa mayong official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Kristen Reyes, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Ano, morag ka?